23 lutego wspominamy błogosławioną Izabelę Francuską, dziewicę. Izabela była córką króla Francji, Ludwika VIII i świętej Blanki z Kastylii. Jej bratem był święty Ludwik IX. Urodziła się w roku 1225. Pomimo, że pochodziła z rodziny królewskiej, otrzymała na zamku surowe wychowanie. Wyniosła z domu rodzinnego zamiłowanie do modlitwy i czystości obyczajów. Ciężka i bardzo bolesna choroba nauczyła ją, jak próżne są dobra i poniety świata. Ze względów dynastycznych kilkakrotnie proponowano jej małżeństwo. Odmawiała. Nie zgadzała się na zaślubiny z Konradem, synem cesarza Fryderyka II, mimo interwencji samego papieża Innocentego IV. Wybrała służbę Bogu poprzez spełnianie czynów pokutnych i dzieł miłosierdzia. Najpiękniejszym dniem Izabeli było założenie nowej rodziny zakonnej w Longchamp koło Paryża w roku 1255. Siostry z tego klasztoru obrały sobie za cel ćwiczenie się w cnocie pokory, by w ten sposób naśladować Najświętszą Marię Pannę. Dlatego siostry przybrały nazwę mniejszych. Izabela przy współpracy świętego Bonaventury ułożyła dla nich złagodzoną regułę świętej Klary. Regułę zatwierdził papież Urban IV w roku 1263. We wspomnianym klasztorze Izabela spędziła ostatnie lata swojego życia. 2 lata przed śmiercią ponownie nawiedziła ją bardzo bolesna i ciężka choroba, którą zniosła z heroiczną cierpliwością i poddaniem się woli Bożej. Zmarła w opinii świętości 23 lutego 1270 roku. Na własne życzenie została pochowana w swoim klasztorze w habicie zakonnym. W uroczystości pogrzebowej wziął udział jej brat, święty Ludwik IX, król Francji, który sam miesiąc później zmarł. Kościół, w którym pochowano Izabelę, uległ zniszczeniu w czasie rewolucji francuskiej. Prawdopodobnie jej relikwie zostały przeniesione do paryskiej bazyliki Saint-Denis. Agnieszka de Harcourt, dama dworu Izabeli, autorka jej biografii, przytacza 40 wypadków cudownych uleczeń za wstawiennictwem Izabeli. Po ich rozpatrzeniu papież Leon X w roku 1521 wyniósł ją do chwały ołtarzy i wpisał ją do katalogu błogosławionych. Módlmy się. Boże, ze czcią wspominamy dziewicze życie błogosławionej Izabeli. Wysłuchaj nasze prośby i spraw, abyśmy wytrwali w Twojej miłości i postępowali w niej aż do końca życia. Przez naszego Pana Jezusa Chrystusa, Twojego Syna, który z Tobą żyje i króluje w jedności Ducha Świętego, Bóg przez wszystkie wieki wieków. Amen. Wszyscy święci, święte Boże, módl się za nami. Bądź nam.